bini gua kemari. Buset, wadon siapa itu? Gua mau bini kemari, gua mah nggak takut dia. Enak-enakan lu ya. Buset, wadon siapa ini, Bang? Buset, Waduh. Ini dia nih lagi main catur. Ya lah, hampir nyampe dah. Buset deh. Siapa, Bang? Bini dari tadi ngajakin jalan-jalan dari Udah sore. diam. Ah, banyak malu. Eh, deh lu. Bang, siapa ini, Bang? Ini Udah, Nenwan. pulang, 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 pulang. Aduh. Ok, sorry, Ok. Buset, Bang Gosur laganya dong mentah sama bini digeprak langsung kabur. Buset, minta ampun 1.000 ampun gua sama dia. Eh, Bang Maco, mana ini? Lo Lah iya. ngapain lo? Ya kita main catur, Bang Gosur bini langsung geprak langsung mabur. Waduh, berarti takut bungkus sapu tuh bocah. Buset iya, kita juga heran sama bini masih takut aja. Gue mau lagi mencari borongan gue nih. Borongan apa? Borongan berantem lagi kosong banget. Buset deh. Badan gue pada sakit. Tengik banget ini gaya, Iya. udah kayak beras perak. Emang begitu kamu kalau nggak berantem aku pada sakit. Eh, kita main catur dulu yuk. Bisa lu ngelawan gua. Buset deh, jangan main. Gua mah nggak ada lawannya main catur mah. Terus? Takdir lu menang nggak apa-apa. Iya bener. Ayo kita main.